Кӑҫал ял хуҫалӑхӗшӗн ӑнӑҫлӑ пулчӗ. Тыр-пул тухӑҫӗ 30% ытла ӳснӗ. Хресченшӗн ку пӗртте ҫӑмӑл пулман паллах. Пирӗн тӑрӑх ҫӗр ӗҫӗшӗн теветкеллӗ регион шутланать. Паян республикӑра ял хуҫалӑх ӗҫченӗсен кунне уявланӑ май малашлӑх пирки те калаҫрӗҫ. Ял хуҫалӑх тата тирпейлекен промышленноҫ ӗҫ-хӗлне чи малтанах ҫак курав кӑтартать. Кунта ҫӑкӑр-пӗремӗк те, сӗт-ҫу та, улма-ҫырла та. Михаил Игнатьев та уявпа саламланӑ май ял хуҫалӑх таварне туса илнипе танах ӑна тирпейлесе сутасси те пӗлтерӗшлӗ терӗ. Теплицӑсем тата пахча ҫимӗҫ управӗсем тӑвас енӗпе республика проекчӗсем федераци программине кӗнӗ. Унпа килӗшӳллӗн 30 пин тонна тавар валли 20 ҫӗнӗ объект тума палӑртнӑ. Ҫакӑ ҫӗрулмине ҫуркуннеччен упраса хаклӑрах хакпа сутма май парать. Шӑпах иккӗмӗш ҫӑкӑр лаптӑкӗсем юлашки вӑхӑтра чакнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Чӑваш Енӗн ҫӗрулми ҫитӗнтерес енӗпе малашне те хастар пулмалла терӗ. Ҫуркунне республикӑн кӑнтӑр районӗсенче типӗ пулчӗ. Анчах технологие пӑхӑнса ӗҫлекенсем, мӗнпур ӗҫе вӑхӑтра тӑвакансем пысӑк тухӑҫ илме пултарнӑ. Типӗ пулнӑ пулсассӑн та ӗнтӗ эпир кӑнтӑр районӗнчисем кӑҫалхи ҫул начар урожай илтӗмӗр тесе каламалла мар тесшӗн. Ҫумӑрӗ чӑнах та ҫуса памарӗ, но ҫуса памарӗ пулсан та среднем вӑтам эпир хамӑр хуҫалӑхпа 30 центнер таран тӗш-тырӑ туса илме пултартӑмӑр. Кӗркунне вара республикӑн ҫурҫӗр районӗсен умне йывӑрлӑх кӑларса тӑратрӗ. Юпа уйӑхӗнче кӗтмен-туман ҫӗртен шӑнтса лартрӗ. Ҫак кӗтменлӗхе ҫутӑ пралукӗсем те чӑтаймарӗҫ. Пӗтӗм район кӑҫал кӗрхисем нумай акса хӑварнӑ. Пирӗн Ҫӗрпӳ районӗнче 7000 ытла кӗрхи культурӑсем акнӑ. Эпир шутланӑ тӑрӑх, вот предварительно хирсем пӑхса ҫӳренӗ тӑрӑх, кӗрхи культурӑсем аманмалла мар тесе шутлатпӑр, пока аманман. Кӗрхи культурӑсене вара кӑҫал 90 пин гектар ҫинче акса хӑварнӑ. Тӗшӗлӗх куккурус ҫитӗнтересси те юлашки ҫулсенче вӑй илсе пырать. Кӑҫалхи лаптӑк 5000 ытла гектар. Ҫакӑ хуҫалӑхсем пахча ҫимӗҫ ҫитӗнтерессинчен выльӑх-чӗрлӗх тытасси патне куҫнипе ҫыхӑннӑ. Сӗт-какай ытларах тупӑш кӳрет. Хамӑра апат-ҫимӗҫпе туллин тивӗҫтерме тӑрӑшмалла. Калӑпӑр, пирӗн тӑрӑхра ҫусӑр сыр, сӗт е ытти юр-вар ҫукпа пӗрех. Эппин ҫак пушӑ ҫӳлӗке ыттисем йышӑнма пултараҫҫӗ. Пирӗн патра туса кӑларакан продукци таса, пахалӑхлӑ. Пирӗн ӑна кӑтартма та вӗренмелле. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Сергей Рябчиков.